أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد. Kwezi watukufu, mafundi watru, wababa hatru, wadzadze hatru, wanashe hatru, wananya wandzani. Ngamdjo mmeani dharuri direct inu ba ngapvo ndrongoo za muhimu kabisa kabisa zirihusuyo harumwa yentsi yahatru. Uneshelezi ze Said Cisco, ngamdjo wanisa pvasa ba ntsododiwa za unisamihi. Eze ndrongoo zidjiriyo izo bo watukufu, tsiono afdhal dharuri nimwambieni izo ishele, e adhabu ya Mnyezi Mngu raha idjaridjiliya. Apvo nge, ngamdjo mmeani ho utukufu wahanyu. Haina mdru yapvo ya itsambaze, parce que izo zihusu emidji yahatru yontsi pia, ngena za nyumeni zalawa harumwa e famiyi ya Azali, ikayao ngwafikiriyo kapvatsi hata mdru we uzidjuwa ze ndrongoo zakado zadjiri. Sha il faut ridjo mwambiani, ba pvanu wanu ndo waritawaliya ha nvu, apvo haina zidjo hudja ngaridjo mwambiani izo. Ngapvo wandru wendji walo ho masiwani, waka ulazimu wamdjulizani ze ndrongoo nimwambiaoni zinu, eze réseaux, wadungo wishi, wadungo amba, ze djini bahari, eze dzitso la mtrangazadji na ndrongoo za masakala na madjaya na mafitsi. Kwatsu mwambiani na nyi ngamwandzo mdjuwe eza rihundra ne ziliyo. Eka leo couple mdrumshe ngena taabu yapvo emdrumme yo uduzuha. Ladimani yapvo kweke mdrumshe c'est bon, ze ndrongoo ngizo ndjema, emdrumme yo uka makini, kaka mpatru ufuwe, katsamba we, habala uwandza ziyo na upvamuo na upva ya kishenzi. Apvo nge yapvo watukufu, namrenge dakika ndzima yapvo, ba ngapvo ndrongoo za muhimu zalawa ya lazimu sontsi pia rizidjuwe. Haina mdru yapveshe emdru pvoko ngendaye. Etsuka ulazimu bese ritsi home haku, hasibabu ndo handza djerendera ngo wana omo likoli. Ndazila ra parola pizi wa uka, eka ngarandzo rirenge ngo wana omo likoli, raha ile rakedjadja no ritsi djota raha utre, trawaze bouchon, wandru ralapiziwa rambwa djao. Nambeze haraka 30 secondes, s'il vous plaît. Ba pvanu muhimu tsi ndo uka rambe, muhimu ndo uka owambilwao, wazidjuwe, watsengeleye, haraka haraka, ba zindrongoo za muhimu nandzo nimwambieni pvanu usiku wa leo, watukufu. Barakallahu fikum. Mprépare ze habari pvanu, mwone e hatwari wekayao nde Komori iliyo, ili ridjuwe upveza haraka, ba izo ndizo rambilwa: قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Namdjitaze, marahaba mendji mtukufu, Mudu Kariya Djali. Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya yarehemu mdzadze hatru, ike ngarumwa furaha ya djaribe mwiso mwema. Hatru, Allahumma amina ya rabbal alamin. Almuradi, مهما طال الزمن, ba ingo wakati uhomo. Sha إذا جاء الحق زهق الباطل, haina wakati wekayao eze kweli zipvenuha, eze ndrabo zo uzama. Nge 20 secondes, eka ngapvo mndru wekayao ngwandzo yapveshe mndru yatsengelee, ba zindrongoo zahusu emidji yahatru yontsi pia. Très sérieusement, ze ndrongoo zinu nge lazimu iyo wandru wazidjuwe, eza kado zidjiriyo pvontsi dju hatru, ne zidjiriyo oha Sumani. Eza djiri oha Sumani nge lazimu iyo owandru wazidjuwe. Ngarandisa hau, randise, marandzi ritimizi 50 au moins. Kayina udjo parisa hapveshe ya mwananya apvo, kheri, inshallah. Naripveshe wandru wadunge ba ngapvo ndrongoo za muhimu zandzo zambishihe pvanu kwezi watukufu. C'est parti. Kwezi watukufu, mafundi watru, wababa hatru, wadzadze hatru, wanashe hatru, ngapvo mswiba wadjiri, wekayao ngaritsabuhao, ngaritsehao, karitsudjirendre compte ya udziro no mswiba ne le dzaha madji wekayao ndo lisisiwao harumwa emidji yahatru, hasibabu nde mafundi, hasibabu ndo wababa, hasibabu nde madhwamana wa mdji. Owandru wanu wo wararu wangamise midji yahatru ha umezi, ha unafiki, ha upvamuo, ha ujinga. Emidji yahatru irora na mwapveshe wababa ne mafundi no wadzadze no wandru walo midjini hatru ya uka. Emidji yahatru irora, hasibabu nde mafundi, hauka wao ndo wadjo guider, wao ndo wadjo wambe za kweli, wao ndo wadjo wambe wajinga, wao ujinga. No wababa wamba ma notable walo na akili wadjuwa ngene. O wandru wa mdji wadaza wabuliya ze ndrongoo zadjiri. Eza djiri hindri. Haina entraîneur, sélectionneur, yandzo yarenge club. Yende ya entraîner, yo amba ngamwandzo ma joueur kadha, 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 kadha. Ika unike ma joueur wao ngamdjo hunika kupi. Haina shama sha twarabu, shwandza mndru mwendza mnadji mwema, udjo uheza, udjo uzina, udjo uremeze batra, udjo uremele gitari. Haina ndrongoo zo tsotsahe mwinyizo wa Komori. Haina ndrongoo mndru tsaha e mwinyizo udjo uzifanya. Eza bari e wakalimani mwandzo mrongole eze shuhuli. Owahe sport wendao wandzo ma joueur wafanye ze entraînement. Owahe ze twarabu watsaha wandru walo na madji mema na udjo uheza, wenda woheza. Eza bari eka ngamwandzo madjimbo mndru wenda mwona Zaza na Samra na Ridhwana na Salim Ali Amiri na wao. Ndo uka wao ndo wadjo uheza. Wao ndo walo na madji mema. Wao ndo wadjo uzina. Yo nde mana mbodo mwatsaha wo mpangiane madjimbo yahanyu, nde mana mwatsaha wo djao, wo harumwa ze shuhuli zahanyu. Montsi. Emana eka ngamwandzo wende msafara mtso ubaliya o wandru walo mwahanyu wenda wambeli, sha ngamtsaho mazofera, wadjo ubaliya. Emana eka mhule magari yahanyu ngamwandzo mfanye taxi mtsaho wandru walo na permis hindri. Halafu izo zontsi piya, ngamrespecteo. Mdja harumwa dini ya kiislamu. Mwamba ngamwandzo mtwii Mnyezi Mungu. Mwamba nyi hwandza mtrume. Ngamwendo mwarenge walevi na wafiradji na wedzi mdje mwanike maulida ya mtrume waswifu mtrume. Ngamwonao zidjiriho, inde mavuna. Iyo nde mana namba ukana, o unafiki wahanyu ndo utuka ukadjala hanyu, bo maulamau, bo mazefu wa mdji, bo wandru wamba nganyo midjini hatru. Unu ndo umezi, ndo upvamuo, ndo ujinga, ndo unafiki, no ulaba mlo nuwo nyi wandru mlo ne midji ya Komori iyo. Sha leo kuna dawo dawo ne djindru djifiradji, au djindru djilevi, au djindru daba. Eze ndrongoo za duniani piya ngotsaho shofera, ngomniko le gari laho. Emndru mpira ngomtsaho yadje yarari mweke pa. She ze ndrongoo za uswe dini ngamtsuko utsaha n'importe qui bahari ngeda yena ele faha valula Azali. Halafu ngamwona wena mne maulida yarende ha seho. E maulida yarende ha théâtre. Mngu nanisamihi badjana. E roho nge tsungo ndrwa tsirudi tsitse hata mtso urudi no bulia ina dakika. Haina dakika ngamtso rudi no bulia no tsi hapvapvo. Une seconde nangaliye réseau pvanu watukufu. Namnidjibu pvanu, namwapveshe madhwamana wa mdji wade waone direct inu, o madhwamana warongole midji yahatru, ne maulama walo midjini yahatru, ne mahatwibu. Waelewe ya uka mwamba nyi hwandza mtrume, sha izo tsimwambiyani zo, ya ukana mwende zanyu, ba nyi tsidjida nyi na mtrume iho dahu na dahu. Ewe ndji hanyu nyi, eke mwendo kana famiyi ya Arabie Saoudite, iyo nde wa Abu Jahali na Abu Lahabi. Ndrentsi na mtrume, ba inge mkaboni nyi hwandza mtrume. Marehemu fundi watru Abu Bakr Shambasi, rahmatullahi alayhi. Harihezi zahamba eka ngowandzo mtrume, tsikentsi watsi mahulala. Shekeza mwendo wahahe, iho mbeu ndjema yo wala. Zinu nde za Gaza. Bahari ndo mwezi yazalwa. Mahaba tsi gudugudu na ntende na kafe. Na wena ba sallallahu alayhi. Hata ba inge kadjamba no wote. Ah, sallallahu. Kamtsuona malaba, kamtsuona wajinga, kamtsuona wanafiki. Epvanu. Mwamba, o wandru warenge ntsi yahanyu wayendesao ya wanu. Pvanu wanu wakaurenge ntsi yahanyu wadjuwa ndo soma maulida. Hau wanu wakaurenge ntsi yahanyu. Wadje wairengeze. E inu pvo yadjiwa uka ngodjo kaenda yasome yantwiri ya maulida. E mana yatsuenda yarévisé hindri hata yadjuwa izo yandzo yadje yasome bo mtukufu bo Hamidu Muhumadi. Mwamba ngamwandzo mswifu mtrume. Afa bidini llahi tastahziun. Pvanu nde dini ya Mnyezi Mungu ndiyo mtezao, ndiyo mfanyao sinema namna inu. Haina mndru yaenda yarenga nkandu yapvanga ngamwandzo mdje mumnike. Halafu we maulida ya mtrume yakaubidi reshele mtrume namna ya duzuha, ya zanu wazifanya piano ile dini iri waswili. Wandru wadjihundre piya wakati ka watsunga utse. Hasibabu wandru watsuparo enda shioni, watsuparo pvira msirini, watsuparo wadje wamba ngwandzo wasome maulida bahari wandru kwasomao. Halafu e swifatu nabi. E maulida ya usufu Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, yarendeha masakala, yarendeha bêtise, wandru watsuke. E inu bo malaba madibo mwandzo mfanye maulida mana mtsu utsoka, wo udjo usoma. Apvasa inu udjoka usoma haturi ya maulida, ngudjo ishiliwa randzi. Na djena kabula dje ya ishiliwa, ngende yasome. Eni udjo kandza asome maulida na dje ya ishiliwa randzi, nge yambwa ngenda kentsi pvala ba ngodjo soma. Sha ngamtsu urengo wale vino Firaji na malaba no ndo tsoto makabi asodo mdja mwanike za nturi za maulida bari ngwado na Azali. Hakika nyi wanafiki nyinyi, wallahi billah. Pvanu mngandzo ya ishiye ndrongo, ya rindindre, ya elewe. وكان صلى الله عليه وسلم. Hakika Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, e namna yakaya. شديد الحياء, hakauona haya. أكمل الناس خلقا وخلقا. Wode yatimizi ra bumbwa ra swifa. Haka uwa, sharti djari tsofanywa sinema mtsorenge maulida ya Mnyezi Mngu yanu mtso yarenda bêtise. Aina djile vila bira yula mtso lipara mtso lende la some. Na mwene mwanike, wallahi, mtso amile kata. Bali yu bêtise la ibini muifanya. Ibani ngamtesa ndo nyina ndo. Halafu mdjo mdjo amba ukana, Fahari ngorongo na, ibana problème aho ndo uka udja, udja, udja. Ila tsi twarabu ya mndru yenda ya rondo wa mapesa dja Marseille, pvanu mwamba ngamwandzo mswifu Mtrume. Ngamwandzo mswifu Mtrume, ngamtsuko mrenga malaba na wafiraji na wedzi na wandru mdja mwanike wandru swifu Mtrume. Emana mtsosa mri wo ko enga uwo mri akaenda shioni, enga uwo mri alelo, enga uwo mri isilamu. Kadja djenikiwa randzi omwaha yazala yatimizi maha 30, yanikwa aljannatu yake kashini yaisoma. Yanikiwa wabahadu yake kashini yaisoma. Yo wakati raka rinda rizihifadhwi pia. Na barikana makume na ma, ndini. Sha basi mtsodja mrenge e swifatu nabi. Izo tsi mabia, lukana mretse ndrongo za swifa mwene mwadore maze soirée. Sha pvanu tsi nde mafavalu no wale vino wafiraji wanu. Wande maulama, uwamezi, wanafiki, walo harumwa emidji yahatru. Ndo wabuliya uzinu. Hamba hunikiwa dini uyendese, kutsunda mndru wahumnike maulida yasome, katsi ndele djilevi, tsi nde mdjinga, tsi nde ele bwidzi le dalanga mizantsi yaho. Franchement, wallahi, billahi, bahi nge mndru adjandza kedje, mndru katsudjwa ngombo dje. Bahi nge tsidji mndru adjwandza yatuliliye roho yake makini, o una haramu, no unafiki, no ulaba, no ujinga. Pvanu mwamba ngamsufu ye kwa, eka irwa hezi umbe. Pvanu mwamba ngamsufu yo, wo kayao de, udjoka urifanya intervention. Nge haina hali kamtsusorengeza matsaha wandru wadjo usoma, walo na baiza madjimema. Walo na baiza no, juzi pvaka madrilisi Fumbuni. Ngapvo bwana Tsuwe ya bwenda renge kusomo. Allahumma barik wa sallim. Kamtsuona. Allahumma hfadh wa sallim. Karishirwani, pvakaonde maulama u. Wa iri wabeze dua Mngu ya mtu, wa yari bo hentsi, karidja mfotisa ndani. Iri wambo dua Mngu ya mwekeze, kadja mwekeze. Nge mndru wamba nge Mngu na mrenge. Nge Mngu na mrenge. Pvanu ngamwona zo ndrongo zidjiri harumwa edini ya kiislamu. Ngamwona bêtise wandru wanu waifanya edini ya kiislamu wowo. Sasa zinu, ngaminizo pvanu. Na mwene mwaone madjilisi ya Fumbuni. Eka kamdjaona na mwene ngamina pvanu mdru mnikani mwishi. Mndru akausome madjilisi ya Fumbuni. Ya paroba, mwendza shonga hamparamba, ntso usome wewe. Ntso upvehe dua pvanu wewe. Bahi uwo pvwenda pvaka mapvala nguhezo atsoka hamaridhwa na adobi. Wallah tallah. Mana kaleba meseki yo pvanu. Haka pvwa swifu Azali yapvo hata basi, na mwangalie maulida ya Fumbuni. Mwishe eza kamba yapvo. Halafu djana. Pvanu ngamtso yo uso bona tulilia na utumwani, sha pvanu mimi ndjalala hantsi, ezo ndrongo za usiku wa djana. Mi ndjalala, mi ndjasiwa nge, ezo ndrongo na zo usiku wa djana, na mwene twabia mada zinu kwezi watukufu. Pvanu walindi za ndani, na mdjana. Pvanu mlindi tsaweni, harumwa maulida tsaweni. Pvanu mliswa sumu, ba ngamwona wo Ibuna Swiya, wenda yanikuwa ya, pveza tso usome ubeze ndrongo nizo no, pvanu bese pvanu ngapvo masairi, pvanu bese pvanu ngapvo sumu pvanu. Pvanu nyondo mwakantsa weni pvanu mlindi. Na zila za ile djimbo la marehemu Mwade Hasani. Eza djintsa weni. Zo kazambishi, kazambwa tsi djindrini. Mwandza haya, kazambe za djiri ntsaweni juzi, wandru wamba ngwaswifu yo mtrume. Watsodjana kifafa na maindira ka Mnyezi Mngu adjuwa kainge nyiwandza mtrume. Kamdjadjo bwili yo firaji wono, ulevi wono, mndru hitswa wono, dhuluma izo, inge nyiwandru mkwandza mtrume. Era wa baba re mafudjira wapia na mtru mdru hende. Watsoka ma wabala mafufuma na makifafa pia. Wala kamtsoba. Mtru amfwero na ba, Aida Hadi mwendza shonga le ntsu ahengiyo pvala. Sha hatawa. Hatawa. Ama ntsu urenge pvanu ba, beke ngapvo wandru kaure mwana iswa fura sida ma mkontsi. Na mwishi, na mwishi. La cérémonie de Maulid à Ntsaweni a été marquée par plusieurs incidents. Deux récitateurs ont eu des vertiges. Des invités Mara tini regezeni, yendjeze éclairage randzi. Ngendjeni mwambieni eza husu wa Mitsudje na Dari na Azali. Eba numdjuwe zadjiri, Mitsudje tsena kwa mdjasitsu. Na mimi ndjo mtsidjuwa pvapvo basi. Ha. Ala barakatillah. Des invités sont tombés à cause de chaises défectueuses. Et même le président Azali a dû demander du secours pour éviter que la situation ne s'aggrave. وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرمية. Wotsi wo ngotsuka uvira tawe. Akaheza la saya. Amba ne tawe. Ah, montsi. Daila ndado amba akipwa, montsi. Akipwa mbili. Warenge pvahe katsudjwa ngwadi soda upviba. Ha, na mwishiye yapvo, na mwishiye yapvo. Ah, ah, Allah. Ha, ifasira yapvo hindri yapvo. Efasira yapvo hindri yapvo. Mi amandzo mndru aneleze pvanu. Epvanu amba hindri mwamba wa sallallahu alaihi. Ah. Wandru wamba ya, usturi ya Rabbi. Halafu avumwa mbapvi. Avumwa mbapvi, abani, hama ndo yamvi wakati kwamba, the last step. Arwete kofu. De hindri ni ya mwiso yamvi yoke ndo yadjuwa pvasa. Ukwale yamvi yoke roha wa rumaye. Tena ile itengele ya ende hime position ya mwiso. Dernière étape ya décollage. Basi, basi aredje baba, ah, isa ikanti. C'est bon. Haya, ba imwishiye namna heza apvo. Wandru no mtsawa mundru wontsi. Salam taka ya balade. Salam taka ya balade. Ayenda ungwe Abdulhamid wadjo, dje utele botsi. Ha, wallahi bila. Ngodjo nona swafuro. Fanya djaibu na suya mwendza shonga wa shetwani. Wambe ebe zaba ntsudjiona mwema pvanu. Ntsu. Ima pvanu ba mtsudjiona hindri ni mbapvi, ha? Baada yandisa. Ah! Vertige idja. Hazi ya ukentsi mbapvi nuvumu. Sha ngo rudi. Basi otimizi pvala djihundru kwa pvontsi. Salam taka ya balade. Radi kwa, radi ngono, batalla. Maskhara, maskhara. Entsi radi hasaba halala. Inyudjo fasira saba halala. Ipvatsana indji ya mafundo na masakala na mabisuho. Iyo nde fasira saba halala. Itsoro nde hamsa djadja basi. Ntso some Maulidi Daud. Wo, ntso, ntso, ntso. Ngawe na dji, ngawe na pandasi, ngawe na nkowa, ngawe na pefu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ha, ntsudjuwa mwema. Abo mze, kairunike mndru mndru. Pvanu hata sisi randzi. Tsikana, mina mna ndima, ntsina udjo kusoma, ntsina udjo kusoma. Olenda ni kwa wakana, handisa. Aljannatu wa naimu, hadja ula shili ya ula. Na mwishiye ba ntsushindo teta ni mwambiye ne za Azali ntwade de na lala. Kulla yaumin huwa fi sha'ni. Aina usuka pvatsuka udjiriza nyumeni. Ha, salam tuku. Na mdaze mwishiliye ro ro pvatsu djo na ro. La cérémonie de Maulid à Ntsaweni a été marquée par plusieurs incidents. Deux récitateurs ont eu des vertiges. Des invités sont tombés à cause de chaises défectueuses. Et même le président Azali a dû demander du secours pour éviter que la situation ne s'aggrave. وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرمية. صلى الله عليه. Kairi werane wadjao, daila mweke watrende ha pvampu pve wadjao tsolelesa mpala pvala. Na mwishe utsuka udja pvapvasa. فعندما بين المنكبين سبط الكفين ذقنا الكراديس. تلينا بأكبدة حياة عظيمة وأفجار من شمعة الوطنية. صلى الله عليه. Ala mtaka. Pvanu ngwapvashila hindru, Allahumma salli sallim alayhi. Halafu pvanu yeye omwandoni, eze ndrongoo namna zandisa wizo. Pvanu namna ndisa ze ndrongoo wizo rantsi, na mwishe mahala kandisa swafi, ba pvanu tsiere wayo yakandisa ndro mwandoni swafi. Mwene affaire. Ha. بنفحة وفضل من الله. Ndio hiyo. La cérémonie de Maulid à Ntsaweni a été marquée par plusieurs incidents. Deux récitateurs ont eu des vertiges. Des invités sont tombés à cause de chaises défectueuses. Et même le président Azali a dû demander du secours pour éviter que la situation ne s'aggrave. وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرم. Pvanu mwandzo, mara tsi nimwoneseni, baba, tsi ndahuni, tsi ndahuni. Mwandzo nimwoneseni e mndru yakahandiso soma swafi. Yandisa aljannatu handjia wala wakana, direct. Wodo nakandza nimwoneseni. Mweneshe dhihaka sha wandru amba ngwaswifiyo mtrume. Na mweneshe dhihaka sha wandru amba ngwandzo waswifu mtrume. Besi pvala nda inu pvo. La cérémonie de Maulid. Rantsi nitsengeze nishiye pvo yakahandisa wa. Dans Azali a dû demander du secours. Dans Azali, dans Azali. Samahani baba, nungapvo tsiyo. Une seconde, watukufu, hein. Baba nungu tsiyere wa tsiyo, e bwana uwe yamba. Ari wo miese ministre. Une seconde, baba nungu ezilo muhimu nde zahe famille Azali ezadjiri Mitsudje. Tsayinu, tsayinu, tsayinu. Namwishiye pvanu, ndayinu. Namwishiye ndrwa. Weyi waziri. التالي مع سعادة الوزير الشباب والرياضة الأستاذ محمد الهادي، فليتفضل من سيادته مشكورا مأجورا. Namwishiye. Weyi nde waziri wahe e jeunesse et des sports. Waru, e mashababi ngwa watsuko uralwa hitswa. Mpira ya ngamia karitsina mbapvi za terrain. Hapara djani kontriri ya maulida, pvahe mafundi. Ha, waziri, halafu weyi umswifu. Mawaziri, adjoka kaza ila ya marindi ho Mitsudje. تفضلوا مشكورا مأجورا مسموعا. Wandru wa makamizani mwangamia wao. Eba ne kumpara dja somi maulida. Ewe hambia ukaya pvanu ndashiwani. Ewe hambia ukaya udja usoma. Eba na hambia ukana weyi. Eba na mndru udjoka nge dayi na zala udjo midji inde mane midji. Kairi bo Mbeni, mhundru radhi bo Mbeni. Wandru wa ukana baraka bo ndru dini mbayi na mdjibuwe. Na mdjibuwe. Kenga msoma maulida myaso. Basi zada ni wandru wenye maulida lebe ala shama sina mukunina maulama uwo. Wandru wenye maulida waya rantsi ba hawa wonyese twarabu ne zebali wandru wa warenge ze majilisi. Namwishili. Namwishili. E namna sifulwa yapvo, ya tsomri ya wengo njesi. مع سعادة الوزير الشباب والرياضة الأستاذ محمد الهادي، فليتفضل من سيادته مشكورا مأجورا. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. الله. صلى الله عليه. صلى على النبي. جنة ونعيمها. Namwishiye, namwishiye pvanu ndro rantsi, ama andzo mwishiye ndro. العطر الثاني مع سعادة الوزير. Hamba العطر الثاني مع سعادة الوزير. العطر الثاني. Yo وبعد فأقول هو. Haya. Eka yamba العطر الثالث, yo ولما أراد الله تعالى. Weye yamba العطر الثاني. Hadisa الجنة, handjiya wala, وكان صلى الله. Ngamwona, ngamwonao. Ngamwonao. Ha, nambuliye ya wasayi, ba ntsina zo hamba basi. العطر التالي. Awino العطر التالي, nde yadunga basi. Akandza ambe tali hau tani, hata ntsidjuwa nde. العطر التالي مع سعادة الوزير الشباب والرياضة الأستاذ محمد الهادي، فليتفضل من سيادته مشكورا مأجورا. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. صلى الله عليه. جنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. صلى الله عليه. وكان صلى الله عليه وسلم أكمل الناس خلقا وخلقا ذا ذات وصفات الثنية. صلى الله عليه. مربوع القامة أبيض اللون مشربا بحمرة واسع العينين أكحلهما أهدب الأشفار كدمنها الزجاج حاجبا. اللهم صل وسلم عليه. مثلج الأسنان واسع الفم حسنه واسع الجبين ذا جبهة هلالية. صلى الله عليه. سهل الخدين يرى في أنفه بعض إداد. حسن العرنين أقنى. اللهم صل وسلم. بعيد ما بين المنكبين سبق الكفين ذقن الكراديس. قليل لم يكن قط لحية عظيمة رأس شعر إلى شحمة الأذنية. صلى الله عليه. اللهم صل وسلم عليه. وعرقه كاللؤلؤ وعرفه أطيب من النفحات المسكية. صلى الله عليه. ويتكشف في مشيته كأنما ينحط من سبب ارتقى. Wanu yanu maulida ya hondro, walo na madjimai, au yanu maulida ya hondro, watsodjuwa usoma, au yanu maulida ya hondro, ndiya, yanu maulida, wallah, tallah. Yanu maulida ya hondro, ndiya, yanu maulida, so ya. Yanu maulida ndiya. Pvanu wanu wali hindri ntsaweni. Anengeri kanati, wallahi, ikabidi ntsaweni waishiliwa. Ikabidi ntsaweni waishiliwa, eza djiri hindri. Epvanu wa ntsaweni mtsoka upara wandru wadjo mmenyelele maulida. Kairi watsu yasoma rahana nyi. Wallahi mi yandzo mdji wa ntsaweni. Sha mtama. Epvanu mwandjiye hata sumu akandza angamize Azali yarenge ezi, au pvanu za djiri hindri bo wa ntsaweni. Mdji mtukufu wa marehemu Yusufi Saidi nese, watukufu walo no mdji unu Muhamadi Saidi Osekuru. Osekuru bo Muhamadi Saidi. Zeno koza djiri ntsaweni, epvala mla usufu mtrume ntsaweni djana, au pvala mla upva mtrume sheo eza djiri so mdji wa ntsaweni usiku wa djana. Ha? Epvala wala usufu mtrume, au pvala wala upva sheo mdji wa ntsaweni. Ezi numbu kochiko msabeche zinu bo wa Komori. La cérémonie de Maulid à Ntsaweni a été marquée par plusieurs incidents. Deux récitateurs ont eu des vertiges. Des invités sont tombés à cause de chaises défectueuses. Et même le président Azali a dû demander du secours pour éviter que la situation ne s'aggrave. وهو أول من أهل البذل إلى الرحاب الحرمية. صلى الله عليه. Motsi. Turbini yo ifanya fere turbini yo bese ngapvo ya walali wapvo, sha mtsodjuwa dovi. فعندما بين المنكبين سبط الكفين ذقن الكراديس، قليل لحم عظمك تداعيات عظيمة رأس شعر من شمعة الوطنية. صلى الله عليه. الذين أبدلوا بنعمة وفضل من الله. يا الله. Ngamwona e maulida ya Komori namna yaliyo kantsi. Ndjo mwambieni za Azali. Kayo hamade mfuma shishiyo, ne lebubu. Ne wahe mabiru wende wakauone filmu. Nde mfuma shishiyo, ne lebubu, wende wakauona e filmu, ngene wa mabiru. Ngapvo mfuma tso na mfuma shishiyo plutôt, ngene ne wa mabiru. Basi ye mfuma shishiyo amba, wao watsoka ufanya e filmu basi kwadjaka urongowa. Wandru waka udjuwa harumwa e filmu yapvo kwadjaka urongowa, watsoka udofanya ze geste basi kapvatsi yarongowa hata. E wasa yamba, wao watsoka ntsi, watsoka urongowa, sha kwadjaka ubuje, mndru kadjaka uona hata ndrongo waka ufanya, sha mndru atsodo ishiya izo wakamba basi. Bahi ye wa mabiru hamba, mimi tsione filmu kado mbili, tsiono hunu upande hunu zanu ngo pia zakaenda tsiono na hunu. We matso yanu yakaona yakamba tsione filmu kado mbili zadungana. Amke! E aibu tsi ndo wenda wakausoma wala, e aibu yahe maulama walo midjini hatru. E aibu yahe makhatwibu. E aibu yahe makadhi ne mamufuti. E aibu yaho e manotable ne mazefu wa mdji. Ya ntsi maulida ya sirikali, ntsi sinema, pvanu mwamba nyi hwandza mtrume handrabo, sha izo tsimwambiyani zo. Allah, nge tsika Komori tsidjo ziya, kawadjadjo soma maulida baanda ndeze twabiya zadjiri zila. Tsidjo ziya. Awa to usilamu tsi utowe, kado usilamu nduwo. Eya mwambiyani kawe yo djo usoma ndo. Eya mwambiyani kawe idja. Ndapvo yalo waziri. Kwanza yatamba tsionerewa tsila djao. Yo nda ila mustadira nazifanya, o wandru wao piya, kapvatsi urongoshi yo atwaliya, kapvatsi baingi adjua ntsi ya shizungu, ya ntwiri ya hahe, sha mdja mrenge kama ntso mfanye unafiki ya mwange zinde zilipvwa. Zinde zilipvwa. Yahe midji yahatru tsi bure ya rora, uka kapvatsi ufanywa izo ya djuwao. Amwenge yapvo upande wo tsikandza nimwambiyeni, ya ukana mkazane na mteze Mnyezi Mngu na mtrume. Sha nge kweli nyi hwandza mtrume, mdjo tsaha mndru pvoko. Yo udjuwa mtrume, yo handza mtrume, mumnike yambe, ntsodjo usifu mtrume, ntsodjo ufanye djao, sha kamdjadjo na mwatsahe wandru pvoko. Kwatsudjuwa shiyoni, ufanya na hindri kadja paro pvira shiyoni, mwambe wa odo wadjao, wadjo wasifu bobo wa Komori. Sha inde ze natija zaho unafiki. Inde ze natija zaho unafiki no upvamuo wahatru, ngammonao ziri hundrao bo wa Komori. Epvanu, waziri au député au na ndrongoo za maulida. Emana tsodjo maulida ni ya kantsindri. Sha pvala ngamwandzo mdje mdjo pvo tasi mwende mwado. E ntwiri yao ile ikiri swafi. No, pvala ntsuona matsina mani vertige, ngambo djao. Ari filme wandru wadjibiwa swafi. Pvanu mwana nge mwade, pvanu mdzadze ya watsolala. Pvanu zila règle kezi djadja, pvanu djao, wakati la, wado, ngeini, bo mze. Hunu tasi ya, wale, mdzadze wadjandza pashiye, ba nge mwade ngasina muda mwindji, ila de umezi ndo wakautongeza zila. Ula de umezi ndo wakautongeza zila. Sha wallahi billahi ngamina maulida, ngambono narenge mndru, nge ngamsoma maulida. Mdje dana tsayi mughuni, ni tsayi shamasi, ni tsayi wandru wakodjo usoma, wado na madjime, ma wado, na mdjo msome. Maulida ni tsayi wadji, huni paro wa wontsi pi. Bese ngamsoma maulida Ikoni, au Mitsamihuli bese. Mitsamihuli tsidjo renga mdzima, Ikoni nirenge mdzima, Mbeni nirenge wabaki. Mvuni na Dahuvini. Na Usibo nirenge. Haina mahala nirenge mdzima, wabaki ya wontsi djwamba na mdje msome maulida, wami wa mwandzo maulida hangu yakiri. Ntsoba mi ngamandzo madila hangu yakiri. Ngamandzo wandru wasome ndro. Ngamandzo mndru yadjibiwe. Ngamandzo djena na rondo yo wandru na wadjantsi yani watsu paro enda maulidani. Na mwimeke ngapvo bali bwende. Epvanu ne uwala likondo pvi wanu ndrongoo za maulida na dini na dunia. Pvanu enge madjindru yanu wandru walo na hazi wafanya ndrongoo. Wallahi, ikawatsukana nafasi ina mahala walo mdjidja walo bali zambio henda. Isirikali ngwatsuka ulila undazi kondo maulidani. Ngwatsuka udja watawazise. Anani maka tatu ngwatsuka udja watawazise. Wodu pande na kansa ni mwambieni. Wandru pia pvo warumbuwe matso ngwandzo wadjuwe zila za habari zadjiri. Sha namnisaidiye kwezi watukufu. Namnisaidiye mfanye wana posto ya banga mona kapvatsi mahakama wa wandru hafanu wahibiwa. Kapvatsufanya mahakama ya wandru wahiba banki inu sa Benimani ngeda ena Azali. Wako wakuvureo Farida Mwalimu baada de zadjiri. Fanye pva posto mwandzihe ukana bo Farida Mwali sikini yo wenye dhahabu ya wandru, bo Farida Mwalimu. Pvanu kutsumelwa, pvanu kutsumelwa, pvanu ngandzo ulipve dhahabu, emeki walo niyo yapvo basi. E udziro ngonda pvapvi hodungana ne mndru endo ya dhahabu tsa inu ngizo gramu 10, rengeze gramu 10 za huri lipve basi bo Farida Mwalimu. Epvandza bali Farida Mwalimu wone yao. E client wao. Halafu mdje mdo amba ngamtowo bourse, ngamtowo misaada, ngamfanyo fête bo Farida Mwalimu. Epvanu nyinyi, bo Ahmed Abdoulatif. Epvandza bali mfanyo namna inu. Epvanu nganyi maisilamu, awa nu mrede ha makafiri. Epvanu kamtsura Mnyezi Mungu. Nganyi na mali ngamnika wandru misaada na bonga mwilo wa dhahabu, e makartasi pia zenu pia ngezithibitishihao, mkubali ukamrenge. Laila raha idjenda zahe hende hawulu dhahabu sha tsi nde ya lazima ukawadunga na sita. Halafu hadja hayi hantsi yapvo kamtsorenga mahuza mwadungana ne mndru enda hulimba dhahabu ya. Gramu 10 mwamnike ze gramu 10 zahe. Gramu 100 mwamnike ze gramu 100 ya. Pvane mana ntsungo uredjeza ndapvo pvatso mavoka, pvatso maulama, pvatso mndru Komori wa uona mndru yadhulumiwa. Wallah. Kapvatsi. Benimani kuri Mnyezi Mungu bo Benimani. Endrongo idjo ndjia mahakama apvo ndeke pvahuzwa bange au pvwa mali kamdja pvwa basi sha pvo basi mtsokantsi pvanu. Iyo ikabidi emeki iyo ibala, nge nganyina, ngasina ubinadamu, ngasina, tsi nde mafundi wa Moroni, waonao mdzadze waho yahibiwa. Sha, tsi nde mashababi, tsi nde kapvatsi. Kotshamba mahakama. Na iyo meki ya, anu, wa Komori pia wamkonfie neze mali ne dhahabu ya wala fumdja ngamdungo urenga mwenda zanyu. Wadaza kapvatsi udjo paro djamani ya djibu, wako wandru wakaizwa kweli. Mujahidi uka avoka. Nyontsi pia ngamzidjuwao Gérard kamthibitisha maonesezo ndrongo zinu. Alhamdulillah. Inde mana mimi niziredjezao. Ndapvo, pvatso mahakama, pvatso maulama, pvatso wandru waonao mndru yadhulumiwa mwimili. Wo ndo pvale nakandza nimwambiyeni. Wandru tsawo waisa ngwandzo wadjuwe zadjiri ya habari, bo watukufu, ngamwambiyoni zadjiri ya habari. Baanda eni mndru wandzo yarenge le parti ya bale mbiyo ende zahe. Sha tsikandza nimwambiyeni, si wandru rilo Farantsa pvanu. Eka ngamvumbuo wandru wasoma Farantsa mlo neze diplôme. Namkeradhi bo wanama watukufu. Wahe parti nalibakishe e Komori. Nyi watukufu wahe Nouveau Démocrate, watukufu wa Ulezi, watukufu wa Ushe, watukufu wa piya ze parti zahanyu. Namdjuwe risaidiane pvanu, rifanye sharia pvanu, o wana hatru wasome. Bo wana hatru ngwatsungo udumizwa mo likoli, wambwa kapvatsi stage, kapvatsi alternat, kapvatsi djau basi, wana hatru wadjihundru wafashili basi. Apvo nge namkeradhi, wo mtso udjuwa radi ayimba pvi za biye, zaho wadzadze hatru, au ndo wadzadze hanyu. Wandru wadzadze hatru ba, lo hunu wandru wadzadze hangu, wontsi, ro walo hunu. Karutsi ushinda raba karadzo rarume ntsi, na karutsi ushinda rada iliyo wana hatru lo nao pvanu. Djana pvwaka manifestation. O Wakomori walo Farantsa, walo zihwi madjana. Kapvatsi. Katsuda iliya, o walo Komori katsuda iliya, o walo hunu. Shemba ndo mwafilisha ale kenga wandzo biye ya se Komori basi, yele yafanya hayasi. Ipvanu mana mtso udjuwa pvo mwafanya manifestation izo. Bahi namdjuhe. Nyi wandru waheze parti za siasa sirilo pvondze pvanu narifikiriyo wana hatru. Wawadumizwa mo likoli piya. Kwatsubuliwa wasome ze, ezo wandzo wasome. Pvo ritso ushindwa da ile mbapvi za biye ne ladwani na zila ngena rangaliyo wana raza yapvo. Au mzayo wana hanyu mwakaze mafrançois na Julie na Titi Dondo pipvo. Kanga mandzo wadjo wabuliwa. Wana wata wadjo wone heze sura yo tamba wata udo henda. Namdjuhe pvo pvo mwamba kama ndzo mwende mwarenge ze ntsi namtso da ile wana alo pvanu pvanu, o walo hunu wadjo utwa wamdungeni wende wambe wamvotiyoni. Epvanu wadjo wamvotiyoni ndo walo hunu wadjo mdjuwani. Mbuwa kama pvanu ndzo mfanyi siasa. Nganyi hunu wandru waulwa, wafungwa, watolwa, kamtsina ndrongo mfanya hunu. Kamtsudaili wadzadze hanyu no wadjomba hanyu, omwadjidaili ya ze biye, pvamwandzo mdo sa Komori hayina usiku. Kamtsudaili ze la duwani za pvuwe, kanga mwandzo mwende mwado fanya le pvapva iyo mbale mabidone, madjamdjani, yonde kanga mwandzo mwende mwado. Kamtsudjuwa madaili yo wana hatru pvo wangamizwa hunu, watso usoma, tsu mwenda baka kudja uparisa stage, kudja parisa likoli, kudja parisa djao. Na mdjuwe ri onane na wandru wabikana, wana wa Komori kwatsu soma, ontsi piya ngwatsu kodumizi wamba kwa, epvanu wahanyu za bari watsu kwa bwadjao. Epvanu ngambenzao mdumizi wana hatru wake kwasoma. Izo piya. Kapvatsi. Apvo nge apvo ngamumrongozoni nyi wandru waheze parti za siasa. Au mzitsamba ze mwende mwakaze zama za twarabu, mwende mwado heza bao ndo wandru bese de baruko yedao. Ze haiya sa basi. Bahi apvo ngamwambiyoni pvanu. Uka, namfanye pvanu ngo mke maititi. Harumwa entsi yahanyu nyi mwandzo mrume entsi maudu. Apvo ko, mdjo mwambia neza muhimu, pvoko ngamtsuka zele patsole mlishiye mbele ze mbiyo mwende zanyu mwende wa baricha, ngapvo za muhimu, rani zo. Eza muhimu nda sino wana ne twama. Ipvanu ngamtsuka udja nifanye direct pvandje nambe kana bara, hafu wa baraza, ya bara, mira, djau, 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 djau. Karina be za muhimu rantsi, ya o wandru wika yao. Warantsi, ze ndrongoo zilo duniani piya wandru warenge mtrume ngwatsuko mtesa sheri na madjindru, watso udjwa tamanga yasona mambo dondo, niko ze atwiri wasome. Na pvo ngwadjuwa uka ngapvo maulama, ngapvo mahatibu na izo piya. Kuna wona maulida wone mahatibu na wo piya. Sha wala walo daona Azali wao ndo wanikwa ze maulida midjini hatru. Na wao ndo walo daona Azali yari wao yorifunga. Kwatsu wameka izo kazira ndo wangotso hibiwa wa Komori, uwadaye wa Komori, ufungu wa Komori. Halafu ngamdjao tsena warema kiyemba ne zedara ne zikoyi wadja wari, wakaza harumwa madahaha. Ngwari hutubilia, ngamhutubilia na mwende mwambiyo wari hibia ze voti. Na mwende mwambiyo wedzi wao. Ile makadhi ne mamufti na wao piya wao ndo wangamize ntsi daona Azali. Halafu wadjo midjini hatru wadja ndo wamanga rutreteleao. Na mwende mwambiyo wedzi no firaji no walevi wangamize midji hatru. Wangamize ntsi hatru. Basi dja maulida yakabidjo mfanya hidi. Halafu mrenge maulida tsena pvo mlo wadjinga, mlo malaba, mlo wanafiki, mlo wamezi. Wetsoka pvanu mabanga pvo bali, au ngapvo djali, kosha ngamreka wari mama ministri na mawaziri tsawo wao. E maulida waya kausa théâtre ya sibabu de she bwatabu. Na ni mtinene zambari mzidjuwe ni mlaheni, ye ya nturi ya maulida ya mtsadja djadja. Ze habari salimina. Ngena mwime mwishiye, ba izo nyitso amfili hana hayafa zambwani wa Miswiri. Au mwafili hana ne sabahalala. Emizingamanyo ne mafundo ne mapvisuho ne maindini. O ushababi no wandzani. Sudjeke malali ya pvasa, kana utsofarika pvasa. O wandzani wa Ilhamu wa Asumani Azali. O wadzadze wadungo uhimiliya habari Asumani. Habari Daruweshi. E famiyi ya habari ya karibu kabisa kabisa, bo Bustan Abdul Wahabi. Garahile, garahile, tsi dza djao, tsi ba djao. Eza djiri ndri. Eza djiri ndri. Namswaliye Mtrume swallallahu alayhi wasallam, nawe nimwambiye eza djiri. Namswaliye Mtrume bo, swallallahu alayhi wasallam, ale usiku wa djumwa, nimwambiye zedi welera inu, ba indelera, wa ikaya, zedi wandzo kubaliwa. Eza djiri ndri. Eza djiri ndo uka e famiyi kamili ngwalindao e mdjuhu wa mwando yazalwa ne mwana, mwanamshe, wo ndo uremplacer le daho. Baada habari Ilhamu, baada Ilhamu, apvo wo nde princesse mo, wahe mdji, wahe famiyi, wahe famiyi royale. Wo nde princesse wahe famiyi royale. Wandru ngwatsaho ze cadeau no wamezi ngamdjuwao, e cadeau, e mapopote, ne mafulera, ne ze ndrongo piya. Wadje wende waone mwana wa Ilhamu. Eka Fatihu ina mndru amparisa yuha mkantsi yadja. Zidi ume azaya wana wao, ta wana ila ndo, hata wendji wati wahene kusa djamba we yala la azaya naye, we yo fana na Fatihu na mumwene mna itswanya ende na mumwene mna ula bano ana manye na ana yini ne ze ndrabo. Awe yala likuba na mumwene mna ifidza na mumwene, ubwetsi na mumwene itiditsi. Awe walila djindru bwe ula la ndevu le dala angamize lapitali yo la. Sha e famiyi piya. Ikaulinda ukana e mwana nde wa Ilhamu. Ayi. Enda tsashiwa. Ola dje ya mdode. Ola nge Senegal ngusomo ndo regeze zo ndrongo za ya tuskila. Bo shenga wenda, bo shenga wenda katsudjibulwa, bo shenga wenda katsudjibulwa. Pvanu wengu nifanye ndrino minga maru mastashi ngamtsukandza nende zangu. Ilhamu ya itamvye pako hakana ila kile. Yo nyumba yahe, odo. Harenge wa villa. Eze mali zatru zirenge we villa. Yahe mwana wa Azali. Utsuka ulole mwana wa Azali, mna mwana mdzima. Wahdaniya, zamani wa Misiri. Wahdaniya. Basi, ha débarqué ula Dakar, hende ya hundru mdzadze Msenegali yapvo. Eza ya inga mina ndrongo wafanya ndo bo Ilhamu watsuka kwa uswapa. Ha, pvanu oyi de mana watsuka mnidjibu de mdzadze Msenegali wayi. Tsuku wa mdzima dami ya ude mdzadze Msenegali wayi yende za, amba ngenda za. Ola Ilhamu yende za, ola amba, nari falakati, falakati pvanu renge uwo, bainge de mwana. Bainge aseri, bainge tsina, de mwana mshe wa pvanu ya za imna puba ndare dja fakile famille tsi djo za kami. Pvanu kanyi yapvo kamtsi yapvo kwezi watukufu. Eba lelo ngapvo udjo twashona de lelo habari lelo. Shaba. Ewa na hata zinu, ewa inde wamwambia zinu. Ewa inde wamwambia zinu. Ado amba, we Fatihu, hau we Lukumani, de yamwambia Fakhari. We Fatihu hau Lukumani, hau Ilhamu waye ha telefoni ya Fakhari, amwambia sha zizi roko boko, kapvo mwanadamu ulo duniani yabidi yazidjuwe. Adjari falakati, falakati rimnika bala wala hamlola. Ala barakatillah. Ah, ula mnabi haisandjiya. Karibu de, eba kamdjo mbelili ya mna mbere wa diyama. Haringo tsuka uza mwana mshe, e konge yamba mndru mshe, shakatu wenu wa mndru mshe, a mndru mme, ayi mna mikiro kati. Aba ngulu, abo imna, oyi mndru mshe. Oyi mndru mshe de udjwa. Sa e ma princesse, ama. Indi nitsa iyo boko. Anziriso mbawe mndru udjo izo yambao. Mna. Basi. Basi. Wakati ila, izo nde ze famille mwone ze problème ziliyo na Mnyezi Mngu be arili ba na nyitso la makari tsudjibulwa. Eke kamtsudjibulwa mi ya mwono kanga mdjibulwa, shi ya baki de ya mwiso. Apvo ngamlindo Mnyezi Mngu. Basi wakati ila wani mndru ende wala watsaha wana mbere, wala watsaha wana endeni. Djana rafari ya Azali mi de natrende na hadja. Udjo zade, nenda ba ngodjo kadja mdzadze habari, ngodjo soma, ngodjo ka madame présidente, nenda ba ngodjo kadja au. Ani mndru adjipanga bala ende ya fariye ya me. Ah, mafishi mushkila. Wamalu. Eza djirini za bwana wa Misiri, wamalu. We mwana mwa mdjini. Haina mndru wala ngwadjo ka utsindza ze mbuzi, wala ngwadjo ka utsindza ze mbe. Haya, e wananya narisonye sare, narifanye ze carte. Narifanye ze carte, ridjo ka wandra ripveshe e mwana wa Ilhamu. Baada habari Ilhamu, baada Ilhamu ndo yadjo uzaya. She wana wa tedjele yo piya, wana wende na match. Na wende na match. Baki bala hata, e karibu no zangu, e karibu no zaya. E ngodjo ka uzala nda. E mwana wahe mfaume nguzaliyo Komori. Ah, we mwana ori, natwile eli we inge bidi wazaliwa pvanu wa rupia wadje pvanu wamone. Atsi amba uwo kadjaza ya enda mrondo wa iho na djauta. We mwana andzo yazalwa pvanu. E nguzalwa nda. E ngupviro nda za bwana le djimbo. Apviri ndapvi. Komori wakati ngwandzo waone, wone wafwariere, sera wanu pia. Ribaki pvala, wandru wabaki walindiyao, ni mndru wa ola fwe mna mbere. Pvala tsi mwambia nike mwana hangu. Wotsangamiya sibabu, haina duka raenda ringa ari titi rende neji, titi de shonga ndopvi. Na pvo izo, tsambe, eba nuka tsimba indru ya raisi, ekati, ya ali, ekati nde inu ya uyandzao. Rende neji, haina mba indru rende neji, basi we, alhamdulillah. Tasamiha kautuka titi rende neji. Apvo ngamdjo kwa wandru wendo watsaha wana mazindru wao, piya wahusu princesse mwana wa habari. Enu tsodjo mwona lelo mana, ebo wono pvatsono ngoya tsungwamba, eba nukutsidja waniona bo Junaidi, eba nukutsidja niona bo Kamali Swefu. Pvala ngwandzo enveloppe, eka isele djiyo lidja kadja onda hira do telefoni yo wandru. Wanu tsola tsamdza dzaho bo ministiri. Wanu tsola, pvaye ngwandzo Azali ya tsudjwa ba, towa uwo, towa uwo. Ya ba lele pake ya ramasi pvala, ya ba le ya mpeshe. Bo makwezi, bo makwezi, ola ramase ola diwani ya mpeshe, ola ramase hydrocarbures ya mpeshe, ola ramase o poste ya mpeshe, ola ramase télécom ya mpeshe, ola ramase Sonelec ya mpeshe. Eba nukutsudja wala uli ya mtsudja o Sonelec ya bo, o mwenje, eba nuku, o mwamwe, pvandrandzi wa saulo mwamwe basi utsondiwaza nongo, nongo, kamela. Kutsudja wanilauliya na mi tsiremeshe. Pvala iko de isa ilo, kabala ngwandzo, wa ramase wa piya mpeshe, wallah. Yo de namna waliyo. Kasino aromo biro do wanambiyao. Ebo nidjuwa wezo ndziya nigedjuze ezo dahoni. Ayi, ebo nidjuwa wezo dahono mwoni nigedjuze. Basi. Wabaki mezi mika mika matsoni nitrende ndje nende naone. E udjuka udzalwa. Amu mbazo nipveze nende ndje naone. E famiya. Ndopvi. ola, Mngu tso mrehemu, wa Angleterre. Elizabeth na Philip na Harris na tsidjo ndo pvi ngwalinda princesse yashe. Enguzali yo ndahu. E Petit Dubai inu lapitali ya mazanga ya ndrabo inu. Tsibure, tsibure wandru wasuku wangapvi. Ila mali hasomo. Amumlemeza, lidja wazali yarilemeza. Ana hadisi de kocha na hadisi. Nyama de Afrika ina mitsa. Ya mitsa Shinwa. Ngapvo, abo Mafrika tsidjo Mkomori ina mitsa Shinwa. Rambali ya mesi ya wasika mwera tsidja sina uvi. Enda za e mwana adja pinda. Aba. Zintsi mwambia dukeze matériel za shini zila zo tsi nyamandro. Amitsa shinu halafu ende, e mwana adja pinda amba. Tsika sûr que ze ndrongo za shini zini zo tsi nyamandro, radzi hale zombo zao za mafitsi. Hazo zindru za Allemagne na za Farantsa. Abo ke, Wakomori wakantsi no wamezi, no ene wapvamuo, no wanafiki ngwalindao, ni mndru wa préparer cadeau yadje ende yapveshe mwana wa Azali, kamdjambe lebeya. Kotwambe lebeya. Enda pvanga mnone damu, dje namna Azali ya mnane damu, ela tsumwambia. Wanashe bana Ilhamu piya, e promotion, wandru wahe CRC ni mndru enda tsaheze hawara na zila piya, wandru wahe ana casquette wa bile. Shele ke, eke hazalwa djerende. Ridjo uza deni, ho mabango djokaya, ho madja. E mwana nguzalwa o santé militaire, au nguzalwa Petit Dubai. E bidi azalwa ndahu, ngena mdjibu wo. E mwana ibidi azalwa ndahu, santé militaire au Petit Dubai. Katswenda Farantsa, wonga randzo wandru wa umone tsomba we ya baba. E mwana atwa zaya waye waye. E mwana nguzaliwa o santé militaire. Ewa, wa ala barakatillahi, wa malu. Enda azalwa pvala, abari wakati ila ngo pvondze. Abari ngo pvondze. Ila yare mwa enda, ila enda, ngapvo wambe de sukari isangi yo idaraja ya mwiso, yabaki ndo andisongulwa yala maya ne mindi, yadunga enda, yatsodjuwa. Allah, yo wa karibu na ido arambia osu. Handji yo santé militaire, e azalwa, e pvatsi djata mndru hunu. Kapvatsu djata mndru hunu, yadje yaone mwana. E mwana nge mikoni. Tsi shughuli za hanyu. E mwana hafu, tsi shughuli za hanyu. E mwana, Ilhamu azaya, Ilhamu azaya. Epvo wafanya pvapvwa bure nge djuze. Na nyi mmono hata yakaumbiziwa ele pvapvwa na indrini. E mwana wa Azali nde yadjuka uzalwa. Habari yake kazini ya mrenga ya mbanga. E madjimbo ya duniani piya yadjuka yapangwa wala dungo enda ozini ya habari. Wadjo mhweziza. Enda pva ukweli. Kadjadjo zaliwa. Zanaba meta hezi za miadi. Amba na mdjeri kaptara tsabuso wana wanu ba unu uzade, unu uzade. Nge habari ile yatoka kahundru mndru. Wanu wafushembwa dunga enda weheza dawo na eno zina ngamfikiro ka kwadja toka wapangia e mdjuhu wa mwando wa, yazalwa ne mwana wa yazalwa ni habari yake kaheziziwa. E mana tu hezizwa hindri. Na pvala habari nge iho ngutsorungwa makulu abuna. Idamu na. Katswambilwa ndrongo ya tsidjofa iyo. Eza djiri. Ha, ele be ala Ilhamu, ukoramba Ilhamu isa zaya. Ilhamu isa zaya, katsole tengwa lene. Owana wahe mawaziri, owana nde mdjuhu wa Sumani wa Mkababa. Nde mdjuhu wa mdzadze Shetwani, wo ngandza wo kuleme kupia ne CRC ihime mrondo. Ngandza CRC ihime mrondo ende yaone. Kapvatsi udjo mmona habari ndo udjo dja rantsi. Habari waswili ngwandzo yaone mdjuhu. Habari waswili ngwandzo ende yaone mdjuhu wahe. E mwana wahe, mwana wahe mdzima, mwana mshe. Wo mndru kamfanisa na mndru. Hapvweze noko habari yarenga piya. Ilhamu, Ilhamu tsuwanikwa. E asek nangu irotso da ene, le shirika pvahe mwana, e mwana nyarenge. Apvo Ilhamu ndo udjo ka urenge ze ndrongo zila da ene mdjuhu. Wo mbe sa tsodjo soma e likoli ya ntsudjuwa nde ya ndopvi nde yahe mwana wa Donald Trump yasome. Ribakia habari ho dja pvala. Ngwandzo yaone mdjuhu ya mrenge ya mbahare ba hata adjo mmona. Atso, atso. Salam taki. Atwa mabaro na ala wabo wa Komori. Izo nde zadjiri. Abu Mlavi yoneke wadjo udja mndru mumtsudje hau mwandzani wa Ilhamu, hau udjo amba haone mwana wa Ilhamu wa Azali. Hayi, pvanu fundi wa mwando wawe ngodje pviwa habari pvwa swala ilo, wewe mgudo ufanya, mgudo ufanya, ngadjo dja pvwa dja bale manya tete, bale. Ngudo fanya, ujo katirenda, kwa yaka la fundi, sabuela dja, sabuela dja. Enda sifu we wambe izo zilo pvwa Mungu, sheka dja huwa wambe izo zilo pvwa Mungu tsena, utsambe huliliwa. Atswenda undru. Salam taka. Abarare mwabala dje urwa kibuwa. Arudi pvapvo bwale dje ihula wanguhwa. Wananya Ilhamu wadja kwezi ngwandzo ode waone e mwana wahe mwananya, e mwana wahe mwandzani wao. Ah, kamna udjuwa, kamna udjuwa, hata usiku wa leo, kapvatsi mumtsudje, kapvatsi mwandzani wao, kapvatsi fami. Yaona omongweli. Yaone mwana yao. Eba ninganyala kamtsi pvanu. Kapvatsi mndru yenda yaone mwana uwo hauka hadja. Izo Mngu ndo ulendo. Sisi Mngu tsu waridjibuli. Apvo ko karina ushinda randji yapvo ramteresani ramfumani. Ramrenda djama dja gazo na muti. Karina ushindo fanya. Apvo Mnyezi Mngu arifanyiliya za bwana ema. No wahindi waka ushindana, no wasudani, no mayemeni yamba. Eba nsa bari. Wakonyika mdoto wafu hanyu mndro shanga mule mwa wahindi nelevushe wadolwa ni maungu na djau djau. Sawa mtso wa bisatsi mahindi za. Ola muyemeni hamba. Enyi zabari wanyu mdungo wabisa. Amba ngari wabisa, o Mnyezi Mngu atsidjo tambiha ele, yado amba ngu wabiso, yatsaha nkuni na gashi na hindri. Ndio, tso wabisa ndzima. Pvayo yamba, si ngari tsungo msekuli ya Mnyezi Mngu yaone namna ya mbisa, we eka ngu mbiso wa mafura nazi, eka ngu mhoho, eka ngu mpiho igobo. Si ngari ndo rafuriso kaburini, Mnyezi Mngu ndo djorega yafanye namna djokandza. Na isi. Karidjashinda rahangamiziza, sha riambia Mnyezi Mngu rifanyiliye. Eka ngo wadje na nyoha, ungo djana ozi, zikale, au mbweza, au madjandze, fanya ubo Mnyezi Mngu, basi karina ushindu. O wahindi wo watsorenga pvo wakaze, ze nkuni ne zigongo, wabiso wafu wahao. Sisi wahatru karidjo wasindiha. Ede udjona izo ede ya wafanyili. Apvo nge eza he mwana wa Azali bo wa Komori. Kweya mmona, kweya ona ya mmona. Izo mengoni pvanu apvaha nge hindri bo wa. Baheza lelo eka bara Paris ngodjo amba. We Ilhamu bese de ya para Fahari. Juzi Ilhamu haka upashia. E mwana wazingizwa mna hindru ama mfu kapvatsi ya mmona. Kapvatsi yaone mna mwana uwo, ena mna ya hadja. Na wande wamlatse wahule mndru adjiho, na wande wamuwe yafe, na wande watsimbe ngama iho wamvurize, na wande wambe mndru wambe rimdiwaza. Izo zahao, na, izo zahao, sha wambamba apvo watrawa. Yapvo nganyi pvanu kamtsi pvanu. E nganyi pvanu kamtsi pvanu. Izo nde zadjiri ya he famiyi ya Azali. Abaraka amba e mdjuhu wa mwando ngudjo mtire mafoto, haina udjo kana riali, haina udjo kana dhahabu iho ya bale yadje ya mtriye, mna mbere ya mtriye, ya magauni ya princesse ne mareni na izo. Hadja hundro e mwana kapvatsi usubu undro manafasi mmono randzi he namna ya hadja. Kapvatsi yadjibiwe e mwana kadja fanya nayi. Yadjo karidjibiwe yadje irewe namna yi. O Mnyezi Mngu ndo fanya. Sha na seze diwanza hatru, ngaratsu wandza. Haina ndrongoo zidjo mudhini mimi ngami radhi. Ili mrambuwe namna ritambiha. Haina ndrongoo zidjo humtambisha habari. Ana maahu. Ayi haga. Dhiha. Ana mwafe. O hatru nyi nde mwawafuma, mwawarenda zirewe ne zendzaya ne zembwade. O hanyu Mnyezi Mngu aridjibuliya. Do tambiha mbapvi randzi. Habari ho mmona. Washile we tsi mwana yera. Akibuwa. Afanya malezi yapvo, pvanu rizambao, pvanu katsi yapvo. Ndo, ange yapvo alala sha katsi tsandwa mmone. Ango hando pvi katsi pvahanu. Katsi pvahanu. Yakezele za mafilisha na baba hangu wadjo ula waze nkangane zero hasiba bungu wandzo wane mafoto. Amwambia yapvo randzi lo usiku wa lelo. Amwambio ninyi mazefu wa mdji na nyi mafundi. Uka itwabiya mwaidjirisa usiku wa juzi ntsaweni. Ika ulazima e maulida yazilwa. E maulida Komori nge bidi yazilwa. Awe udjuka usoma maulida. Yadje na kabula yadje yakentsi, na kabula yarani djamonisani. Amara ya pvili nyi mwaka udja pvasa. Ngamshukuriyo mze wahangu mtukufu uparwa Docteur Shakuru. Wahe parti Juwa. Wanu ndo wandru mamunswifina. Ba inge nge parti kadha sha ngu amine bwana. Ani parallèle, tsamba pvanu ze ndrongoo izo tsisa tsiziziya, sha ila mna, hindri nisholo wandru wadjuwa tsidjo nasiha, ba tsi nasiha, ntsuandzo wandru wadjuwa nasiha. Amba Fahari, eka kutsudjuwa izo wambao, kutsudjuwa izo ufanyao, sirilo Komori, wazee wahaho, wadjomba haho, e mabani haho, ne mafundi waho, pvanu, ngawe na ndrongoo za muhimu. Karitsu ulinda hata dakika. Ezo ndrongoo zamba izo ibidi keri zifanya sontsi pia. Trawa ndrongoo za mashindano na mndru, yaani na mndru, pvanu twamaya ngari hudinda, pvanu mengoni mwa wandru wandzo wadje wa unentsi hatru ni bo Fahari. Utsira tsi wakati wandru wadjo makushindano na wandru. Amba pvanu ntsi kandza ni protéger wandru. Halafu hamba, trawa uwarentsi. Haina mndru yambe iza djukandza yambe, djiconcentre wambe mba iza ndrongoo pvanu izo wambao pvanu. Zinu ika ulazimu sontsi pia ike ngari zambao, ngufanyo hazi pvanu. Pvanu ngaridjuwao izo wafanya, nizo ufanyao, nizo wandzo ufanya. Mze wahangu mtukufu woyi. Wandru wanadamu. Wo dokteri! Wo dokteri! Hapara ngushukuri. Ngu mza Shirafu.